O le isi vaega lea ia taua, ia manino lava outou ia lea tou te tetee i le mea lea. I outou manino ma outou malamalama, o le wish lea o tagata lea ua faatu mai ai le faigamalo a le FAST, Palemia mai Laauli, aisea? O le lagona ma le wish mo le moomooga lea o tagata, ia saili le mea lea. Ia. Manatua mai, e tolu lava taitai e eseese o latou leo ma o latou manulauti. Laauli, na e tou te silafia lelei Samoa. Ia, la aafia fua Samoa lautele. Na e silafia e outou le au loto vale ia le tou te taumafai e tosotoso faataina faapolokiki leaga le mea lea. Na e tou te silafia, o le mafuaaga o le mau lava lea na tumau mai Laauli i le amataga, tulou, Laauli a le Malietoa. Auvatu ni tagata suesue. Auvatu leaga e le gata na o le hit and run, ae i ai ma le mea tau o le faatauina o le fualaau faasaina. A le ai filofilo ai suafa, o lea i ai suafa o tagata ia. O le uiga la lea lea na fai atu lau tala, o i foi na alualu, va ai le fogavaa o le Laauli a le Malietoa ma Fiame. Ua le ioe Fiame e avatu ni tagata. Manatua mai la Samoa ina ia manino, outou ia e tou te keke'e i le aveese mai o Logo, o na e tou te keke'e i le finagalo o le atunuu. Leaga aga gaugau, aga talitonu le atunuu e faatuatuaina a outou i Samoa, e palota uma ia Fiame. Ia. Lea la ua ou faamanino atu le vaega lea. Aga silafia e Samoa e au le finagalo o Fiame. Manatua mai, Laauli a le Malietoa, Fiame Naomi Mataafa ma Tuilaepa Sailele. O Tuilaepa Sailele e femoumouai, e le iloa tonu po o fea na tu ai le toeaina i le mea lea. Ia. E le i, e le i, sa tatau ona tu e lagolago le sailiga o le amiotonu, ae oso mai ma ana polokiki, e lagolago ai e ia lona tomai, mea tau economy ma mea tau tamaoaiga ma na mea. O Tuilaepa la, sa pei o le otaota, tulou, e felafoaiina e peau, e le i mautu tonu po o fea lona finagalo i mea ia. Leaga foi o isi ana tama ia e aafia mai i o tama faamoemoeina a Tuilaepa. Lona uiga, afai la e silafia e Tuilaepa o la e aafia moni ana tama ia, never ever e gaugau ai e saili le amiotonu. E lua la taitai ia na tilotilo i ai le atunuu, Fiame Naomi ma le Laauli a le Malietoa. Leaga ua va lo la fogavaa, tatou o le upu faigofie, ua masae le la laufai. Ona ua le agree le sa avea ma taitai e avatu ni au suesue i fafo. Ae alaga le Laauli a le Malietoa, Samoa e tatau i le faigamalo ona avatu tagata suesue mai fafo. O fea la lea na tutū ai Samoa? Mea na lea ou te fia ata iā outou ia lea e faaali outou manatu i le mataupu lea. O le matua outou tau foi le faatautee a le finagalo o le atunuu. Leaga foi o ai o taitai nei lea ua talitonuina e Samoa. A lea ua faailoa mai le palota. A i ai se isi e matua leai ma se talitonuina o Samoa na i ai, tulou lava lau Afioga i le Sao Faapito ma Salevalasi, o Fiame Naomi. E fai mai Tuilaepa, la i ai lava ni nai, ni nai tagata i itumalo ia. A o, a o le Sao Faapito, matuai lusi ai lava le faatuatuaina. No more trust. Aua a na palota foi Wayne ia, e taai fala. E matua tafiti lava lea le isi sui lea. O le a le uiga o le faamatalaga lea ou te fai atua? Leaga ua ou manatu e vage tonu mai luga le mea lea, lea e faifai manatu atu ai le au faatautee ia, aemaise foi le Law Society ma latou finagalo. O le tou faatautee lena ma le aaitui i le finagalo o le atunuu. O le a le finagalo o le atunuu? La a ave le matou lagolago i le Laauli a le Malietoa, la a ave le matou lagolago i le FAST, se i omai lava se i saili. Mea ia. O tou maua mai. So, o le faamuka ai po o le faa, po o le aveese ai o Logo, o le fulfillment lena. O le finagalo o le atunuu. E tatau ona outou silafia. It's part of the plan. Le manatua o le plan, se i sue le mea lea, e faafefea ona sue ae nofonofo ai oe i totonu i i? E faafefea ona vage mai luga mea ia pe afai o lea e faalavelave ai lava oe ma faasese mea? Manatua mai, e le o so matou assumption, ua tele molimau. E oo foi i leoleo o lo o i totonu. Let's watch and see this. They will come up with a lot of evidence e latou te molimauina ai le mea lea. All it needs, o le faigamalo e aveese mai le tagata lea e faalavelave i totonu o le mea lea. O lea la ou te le o malamalama po o fea le rule of law lea e talanoa mai ai le toatele lea. Leaga afai e tatou te o i le rule of law, lea ua pale le government of the day, vote and elected by the people to fulfill the need and the wish of the people. So how can we fulfill that if the same person and the very own person lea e maka uma ai ma suspicious still sitting there making decisions?